رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. اللهم طهر قلبي من النفاق، وعملي من الرياء، ولساني من الكذب، وعيني من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Muhtaram samiin, aziz talaba, yar age añárar aslafor bútore, añárar murubbir bútore Moulana Siddik Ahmad sáb Bandowi rahmatullah alaihi, íbaye likké dé toloba ókkolólla 10cán foijjonto adab. Uggwá fua dini elóm zodi cíkedde óile, asmani elóm zodi cíkedde óile, fua íba elómor mazé, dunú jahanor mazé keéngorí torki gorí faribó, yíanolla bóli íbaye báfi sindiyóre Kuran ar hádisottún kessú adab ókkol joma goijjé, 10cán foijjonto adab toloba ókkolólla. Uggwá uggwá tolobattún 10cán foijjonto adab iínor riayot goránnan bicí ki zoruri. Adab iínor zodi riayot goijjé dé óile toloba íba dunú jahanor mazé kamiyabi hásil gorí faribó. Adab iínor zodi riayot no goré dé óile toloba íbaye kamiyab talibe elóm boni no faribó. Elómor zoriya faida hásil gorí no faribó. Ér bútore yar age ek lomboror adab guzori giyói, yían óilde ekhlase niyot. Añára fonná foridde sirif Allaré razi goríbolla. Añára fonná foridde maincé moloi hoibólla no. Añára fonná foridde alem boniyóre maincór góre góre fatiya tuwaibolla no. Añára fonná foridde alem boniyóre, hoito buzó niya, maincóttu thiañ hásil goríbolla no, duniya hamaibolla no. Añára alem bonidde, alem boniyóre maincór muúntu izzot hásil goríbolla no. Mohós Allaré razi goríbolla bóli añára fonná forir, fonná fori baade Allaré razi goríbolla fonná foraiyum. Zodi dilam mane niyot yián táa foribó. Yián ek lomboror adob yián guzori giyói yar age. Te aziya dui lomboror adob loiyaré onorar muúntu házir óiyi. Óol gorí fúniyum, diyan gorí fúniyum, amolor niyote fúniyum. Dui lomboror adob óilde bura hotáttu bóle ehtiyat gorón, bura hotáttu forhéz gorón, bura hotáttu bason. Am toror foreiya fuain, maincé uggwá hoódde, forenna fuain de asé, cóitanore foijjonto fisé cúri dibo. Cóitan agar ammá de forenna fuain, cóitanor uddú age niyeli zaiboi hoó. Forenna fuain de bicí cóitani gorí. Lara larir mazé bicí uldha sildha hotá ókkol hoó. Zubanoré bicí golot estemal gorí. Iínottún nizor zubanoré ki gorón? Hefazot gorón. Zubanoré ki gorón? Hefazot gorón. Uggwá báfi só sai. Añára beggúlun maar feçor bútore accílam náki no accílam? Maar feçor bútore accílam beggúlun. Maar feçor bútore 4 mac baade lóti añárar húrak boinne de maar háñizor hún. Bacca zettót mazé feçor mazé 4 mac ó, maáttu háñiz abon ói zagói. Háñiz nuaiyé de híyan roi zailé háñiz íba fualla bóli geza hísabe maar feçor bútore geza foóñsattu. Háñizor hún hodin pak ne nafak? Ó na? Nafak. Ín ki re? Nafak. Kintu feçor bútore ói de, ói kena gorí bec kom ói de ri. Ete háñizor hún hoilé zubanor mazé aní diddo noforot lage. Hotá buijjó né? Baáre niyóille de óile, gaa bórile, hoor bórile, tin bar dú fela foré. Kintu maar feçor bútore de hísabe ekkena gorí bec kom ói de. Hín añárar húrak boinne. Tarforeyó añárar zuban yián, yiáne añára Allar nam loiyum. Zuban yiáne añára Kuran foriyum. Zuban yiáne añára kolma foriyum. Zuban yiáne añára zikir goriyum. Hétolla zuban yián báiyoré añáráre rizíkin no hábar, nagíttu faif solai reke hábaiye. Rizíkin hábaiye. Fua uggúa óile mogor nagíttu uggúa nal no dekó tuáñra? Dekó náki no dekó? Íbar yían óilde tar. Maar feçor bútore fua híbar nakittú tar solaiyóre maar háñzor hun fua híbar feçor bútore geza hísabe foóñsai dibo. Gal bái gela no hába? Gal yían óilde bicí pak gal. Allar pak kolima, Allar pak nam, Allar pak Kuranore gal yíane dóri de tolla gal báiyore no hába. Ói náki no? Hé gal híanore añára golot estemal goríle keén óibo? Hétolla zubanore bicí bicí añáráttu sóhi estemal gorá foribó, bura hotáttu zubanore bicí bicí ki gorá foribó? Basa foribó. Talebe elóm ókkolla bóli zoruri de. Nizor zubanore, nizor dilore yó niróc niróc hotá ókkol, héndilla bura bura sefat ókkolóttun pak rakón. Misá hotáttu nizor zubanore pak raká foribó, misá hotá bilkúl no hoó foribó. Gibotottú nizor zubanore pak raká foribó. Mani aiddone añár areggúa fúañijja fúañr hotá areggúa arekzonor muúntu aññí boyan no goríyum. Héndilla de asé buhútan, óde folonaye eén goijjé, hálake íte no goré yá. No gorí baade yó folonaye eén goijjé hoiyáre taror ekkán elzam lagon, yíanottún basa foribó. Héndilla cugulkúri, eçé fuañijje bicí bicí hotá ókkol lagai de, huzur folonaye eén goijjé de, huzur dosanaye eén goijjé de. Goillé dó no hoibá. Tuáñrar honó fúañijja fúañijje honókkán golti goijjé de óile, faille híanoré cufai félaiba. Cugulkúri no goríba, tabbegiri no goríba, faille fúañijja fúañibare basai félaiba. Hotá buijjó né? Hotá lagai diya hín no goríba. Bekar uggúa gom mara, gopcop gora. Faár uggúa mazé boi, boggar tala boi, sabar mazé boi. Hotá buijjó né? Maincé uggúa gopcop no mare, fuzul hotá ókkol, bekar hotá ókkol no hoó, iínottún nizoré nize basaiba. Bura suúbotottún, bura suúbot, bura fúañijja, bimolot za, babe za, ponnitot za, hoijja hotá buijjó né? Héndilla héndilla zaga ókkolor mazé za, bura mojlis, bura suúbot, iínottún nizoré nize ki goríba, hámica basaiba. Sóiyi elóm hásil goittó mone hoilé. Kiyólla hoilé elóm ziyán asé yían bóle dilor ebadot. Elóm hoóde yían ki ó bái? Dilor bóle ebadot. Dil hoóde yían ekkán bútoror cis, dil hoóde yían honó dahá no za. Yían ekkán batini cis, bútor uggúa cis. Nomás zendilla zahiri cis. Nomás hoóde tíyonor nam, rukú gorónor nam, sóida gorónor nam, boiyónor nam. Iín beggún dahá za. Iín óilde ekkán zahiri ebadot. Zahiri ebadot ziyán asé yían tahárat sára sóhi no. La salata liman la wuzu'a lahu. Uzu sára ki nái? Nomás nái. Uzu sára nomás fori faribó né? Ekkán zahiri ebadot foijjonto paki sára ki nái? Jayes nái. Héndilla elóm ziyán asé yían óilde batini ebadot, bútorgua ebadot. Bútorgua ebadot híyan, bútorgua tahárat sára híyan bóle ói no fare. Hén óile tuáñttú batini ebadot, elóm ziyán asé yían hásil gora óile tuáñr bútor, tuáñr batin ziyán asé yíanoré tuáñttún, yíanoré ki gora foribó? Pak raká foribó, saf raká foribó. Hotá iín Ihya Ulumur mazé likkí. Taalimul Mutaallim hoiyaré uggúa kitab. Zibá eçé dorse Nezami ma foráiya. Eçé uggúa hádis nokol goijjé dé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ercad formaiyé dé, ze manúiccúaye bóle foribár zomanar mazé gunáttun ehtiyat nogorí, manúic íbaré bóle Allah taalaye tinnán cizor bútottu ekkán cizor mazé hámaká mubtala goríbou. Tinnán musibotor bútottun, tinnán perecanir bútottun ekkán na ekkán perecanir mazé hámaká manúic íbaré mubtala goríbou. Foribár zomanar mazé bóle tinnán cizottú ki goré dé óile no basé dé óile. Ze manúiccúaye foribár zomanar mazé gunáttun no basé, íbaré tinnán cizor mazé ki goríbou dé? Mubtala goríbou dé. Ek lombor mazé jowan hale bóle manúic íbaré mout di félaibou Allah taalaye. Jowan hale mout di félaibou. Dui lombor mazé manúic íba alem bononor baabujud yó, manúic íba háfez bononor baabujud yó, manúic íba mufti muháddis bononor baabujud yó, endilla zagar mazé bóle Allah taalaye manúic íbaré gúrai gúrai rakíbo, ze zagar mazé íbar elóm borbad zagói. Elóm fori baade kúdai gorédde nái, elóm fori baade mozduri gorédde nái, elóm fori baade dhiyari gorédde nái, elóm fori baade Gair muslim ókkol, Hindu ókkolor zagar mazé sóori gorédde, zere nomás foribólla mouka no der, bicí nái? Asé. Elómoré nizor ki zagar mazé estemal gorí no farer, borbad gorí féler. Elómoré ecaat gorí no farer. Yáto bóle manúic íbaré honó baadcár, yáto honó uggúa dhoóñr maincór hédmotor mazé zillot ókkol bordac gorár mazé bóle Allah taala e manúic íbaré rakí. Talibe elóm zodi forhézgar bone dóile, gunáttun, bura hamottun, bura hotáttun zodi talibe elóm zodi base dóile, manúic íbar elómottú bóle maincé faida faibó. Manúic íballa bóle Allah taala e elómor rasta ókkol bóle kúli di felaibó. Uggúa bóle fokí zahed. Íba bóle uggúa talibe elómoré nosiyot goríyoré formaiyé dé. Hóde hoódde ki, hóde gibotottú basis. Mani maincór hotá boyan no goris, maincór sodora no goris, maincór gibot no goris. Héndilla bekar hotábattára hoóde héndilla forinna fuaindor fúañti hargis uçók boçók no rakís. Ze manúiccúa de asé bekar hotábattárar mazé lagi táibo, manúic íbaye toró nizoró dunúzonor hóde októr hóde zaya goré de. Gunágar manúic, fitna fasad ola maincóttun zeddúr fare dur basi táibi. Nekkar manúic ókkolor suhbotor mazé zeddúr fare dur táibi, cómo dibi. Hozorot Cokike Bolki rahmatullah alaihi íbaye formadde, hóde tinnán hotár uore amol gora sára faida no óibo. Tinnán hotár uore amol gora sára ki no óibo? Faida no óibo. Faida no óibo. Cahike 80 wá kitabor sonduk zodi tuñí foijjó de óileyo, howá kitabor sonduk? 80. 80 wá zodi kitabor asmali, 80 wá foijjonto kitabor sonduk tuñí fori felaiyó. Uggúa maincé zodi 80 wá kitab no, 80 wá kitabor feti, 80 wá kitabor sonduk fori felaiyé, hén óile manúic íba hottór alem óibo falla. Hédun kitab foijjó de óileyo, tuñí zodi tinnán hotáttu basi no faro de óile, tuáñr elómor zoriya tuñí faida hásil gorí no faribá. Honódin ki no faiba? Faida no faiba. Ek lombor mazé duniyalai aré muhábbot no rakíba. Ziín añára rakí riya. Eçé to honó no farir, góror mazé ailé maaré perecani gorí, baforé perecani gorí, añáre uán loi de, añáre yián loi de. Duniyar mazé zedún noya noya ciz ókkol niyoler híinolla añára baf maaré perecan gorír hámaka, hoóire de asé hámaka loi no de de óile naraz ór, guccá óir, uán mela mari, yián mela mari, noóile góttu niyóri zar goi. Duniyar muhábbot, duniyar cóuk, ciz ókkolor cóuk, yián no táa foribó. Baf maye añáráre kúciye, ziyán tará loi der, yiánor mazé añáráttu razi ói zaa foribó. Kiyólla añáráttu duniya loi giyá muhábbot no gorá forer, duniya hoóde ar musolmanor gór no de tolla. Añárar asól gór hoçé? Musolmanor asól gór hoçé? Jonnotot. Musolmanor asól gór hoçé? Jonnotot. Jonnotor mazé tuáñrattú mone zeén mone hoó hén. ولكم ما تشتهي أنفسكم ولكم فيه ما تدعون. Tuáñrar dile mone ziyán só híyan héçe hái faribá, gorí faribá. Tuáñra ziín ziín mago Allah taalaye tuáñrare híin híin dibó jonnotor mazé. Etolla musolmanor asól gór óilde jonnot. Yían añárar asól gór no, etolla añárattú muhábbot gorá foillé ki loi gorá foredde? Jonnot loi, akerot loi, duniya loi aró no. Dui lombor mazé cóitan loi aró dusti no goríba. Cóitan loi ki no goríba? Dusti. Kiyá? Cóitan hoóde íba musolmanor fúañijja no. Cóitan hoóde íba kafer ókkolor fúañijja. Cóitan har fúañijja no? Musolmanor fúañijja no. Musolmanor bútore tuáñra barik. Kiyólla tuáñra asmani elóm foredde tolla, wohír elóm foredde tolla. Musolmanor bútore tuáñra baicca koum. Toi tuáñra cóitan loi keéngorí dusti ana goríba? Toi iín cóitan loi dusti ana noó niki? Cukkurbare modorasat aitó hoiyé, cónibare tuáñra Mokka mosjidor mazé dhailor miyas gúra fán gúror. Iín cóitan loi dusti ana noó niki? Neruwalor mazé dhailor miyas gúra fán gúror. Iín cóitan loi dusti ana noó niki? Cóitan loi dusti ana gorá cúru do. No de óile 80 wá kitabor sonduk fori faribá, faida no óibo. Tin lombor mazé honó musolmanoré tokolif no diba. Bolke honó maincóre tokolif no diba. Kiyá? Maincóre tokolif don yián bóle musolmanor feca no. Maincóre tokolif don yián har feca no? Musolmanor feca no. Iín óilde mufsed koum ókkolor feca. Gair ókkolor feca yián musolmanor feca no. Maimun bin Mehran rahmatullah alaihi íbaye formadde, elóm foron, elóm foron yián befaida. Zetukkún foijjonto tuáñr bútore etaat no aiyé, tuáñr bútore Allar hóuf o hóciyot no aiyé. Elóm foron nan bekar, tuáñr bútore zodi manibar madda foida no dóile, tuáñr bútore zodi hóuf o hóciyot, Allar dhor hóuf ki no dóile, foida no dóile. Abdur Rahman bin Kasim rahmatullah alaihi ibá óilde Imam Malik rahmatullah alaihir uggwá mochhur cágirid. Íbaye formadde, mui Imam Malik rahmatullah alaihir suhbotor mazé 20 bosór foijjonto accílum. Imam Malik rahmatullah alaihi hottór boro muhaddes, hottór boro fokih, yián hono tuáñrare forisoy diya no forer. Fura duniyar mazé sairgwá boro boro imam guzoijjé de, héçe bútore uggwá imam, Imam Malik rahmatullah alaihi. Hotá buijjó né? Ibár sombonde Huzur sallallahu alaihi wasallam e pecongoi goijjíl. Ibá hono sáhaba no. Hotá buijjó né? Allar nobire hono no deikké, lon no fa. Baad me aiccé de. Allar nobiye nobir zomanar mazé pecongoi goijjé de. Pecongoi hondilla? Hóde manúic ókkole elóm cíkibolla duniyar ikká ikká agagura sai felai ói zaibói. Hítara agagura duñriyóre honó zagar mazé tarár mone saá de, dile saá de héndilla uggwá tará muhaddes no, fokih no faiyóre tará Modinar hóde imamor ikká hóde tará ruju goríbo. Muhaddisin ókkole formadde Modinar imamottú murad óilde Imam Malik rahmatullah. Héto boro uggwá imam. Ibár suhbotor mazé ho bosór accíl de? 20 bosór. Ho bosór accíl de? 20 bosóror mazé. Hotá buijjó né? Ibáye formadde, Abdur Rahman bin Kasim rahmatullah alaihi formadde, 20 bosóror mazé mui sirif 2 bosór elóm cíkkon de. Ar 18 bosór óde mui adob cíkko. Elóm ho bosór cíkke de bóle? 2 bosór. Adob ho bosór cíkke? 18 bosór. Héndilla tará elómoré dam diyé né adobore dam diyé? Adobore dam diyé de. Be-adob maharum gosht az fozol Rob. Beadob hóde ibá bóle Allar meherbanittú maharum zagói. Beadob hóde kiyóttu maharum zagói de? Allar meherbanittú maharum zagói. Al-adabu khairun minaz zahabi wal fizza. Duniyar mazé cúna cani añárar bicí kimoti cis no? Añáralla bóli bicí adoijja cis no? Adob ziyán asé yían bóle cúna candi tuáñre kimoti. Cúna candi tiañ diyére kina fa. Adob hóde yían kina fa, kina no fa. Al-insanu bela adabin ka jasadin bela ruhin. Adob sára insán bóle ruh sára maincór dhoilla. Ruh sára maincór hakikot asé? Duniyar mazé tor beggúnottún adoijja honnúa? Ma né? Mattún adoijja kiyé nái de no né? Moijjé. Endilla adoijja ma ibáre añára góttu zaito no diyum, rakíbi né? Rakíbi né hono? No rakíbi. Hotá buijjó né? Toratori meri zafai dór goitto no né? Etolla ruh no táile jisimor hono ki nái? Kimot nái. Zendilla ruh sára insánor kimot nái, héndilla adob sára maincór ki nái? Hono kimot nái. Hotá buijjó né? Al-insanu bela adabin kamain bela samakin. Adob sára insán bóle mas sára fanir dhoilla. Hálor mazé, gudár mazé, kuar mazé zin tuáñra mas falor, héçe zodi ósse mas nái de óile, faní hínor hono kimot táibo? Yá maincé uggúa gudá, hotá buijjó né, 10 lak, 12 lak, 15 lak tiañ di bicer. Faní bicer de niki? No, ki bicer de? Héçe mas asé de, mas hín bicer de. Mas uggúa dá nái. Tuáñ óiyore dhola óiyore mas beggún bái giyé goi. Bica zaibo? No zaibo. Al-insanu bela adabin ka sahabin bela matarin. Adob sára insán zor sára miyular dhoilla bóle. Bana miyula hodún uiyóre gúndu zoi roiyé, honó zor nái. Honó laf asé miyula hínor? Ó miyula ki dam asé de, ze miyular mazé kiyó asé? Zor asé. Eén goromor mazé miyula to uiththé, ar zor dile keén laibo? Yá miyula uiththé de goromó gorom. Tuáñralla tún kurisi turisi laibo na elan dibolla? Hé? Yián ekkán kurisi ar no nai, tarare no nai, karon beci oran lage. Hé hísabe Abdurrahman bin Kasim rahmatullah alaih Imam Malikottún ho bosór fonná suhbotor mazé accíl de? 20 bosór. Elóm ho bosór cíkke de? 2 bosór. 2 bosór. Adob ho bosór cíkke? 18 bosór. 18 bosór. Hé hísabe buzá zadde adob ziyán asé yían elómottún aró zoruri. Kiyá? Adob nái de óile tuáñr elóme tuáñre faida no dibo. Adob nái de óile tuáñr elóme tuáñre izzot no dibo. Adob nái de óile tuáñr elóme tuáñre no basaibó. Adob hóde yían beci zoruri. Hétolla adobor beci kéyal goriba. Ek buzurg rahmatullah alaih formadde, Zendilla serak zola sára foór no de. Serak ekkán asé, serak zodi no zolé dóri foór óibo né? No óibo. Héndilla elóm ziyán asé yían bóle amol sára faida no dibo. Elóm ziyán asé yían amol sára ki no dibo? Faida no dibo. Hozorot Maruf Kurkhi rahmatullah alai, ibáye bóle formaito de, hóde, moza ola hotá hoibálla buli tuáñra elóm hásil no goijjó. Elóm hásil goré de hodún maincé, maincóre moza moza hotá hoibálla wa. Endilla mozar mozar hotá hoibálla tuáñra ki hásil no goijjó? Elóm hásil no goijjó. Ze kessú fúinno tuáñra, ze kessú fúinno amol sára ínoré boyan gorí diyó. Elómoré sirif amol goríbolla buli tuáñra tolob goríba de. Elómoré kiyólla tolob goríba de? Amol goríbolla buli tolob goríba de. Huda ki kosom, zodi amololla buli maincé zodi elóm hásil goittó, fottí ekkán hotá, fottí ekkán hotá tita dabar dhoilla manúic ókkole tita dabar dhoilla dhuk dhuk hóde fii felaitó. Elóm ziín asé, íinoré maincé zodi amololla buli zodi cíkito, fottí ekkán hotáre tita dabai háman, dabai tita diyan hoóiyo fare. Tarfoiyó manúic íbaye nak sibi dóri hái fele naki no fele? Tita dabar dhoilla dhuk dhuk hóde hái felaitó. Junaid Bogdadi rahmatullah alaihi formadde, elómor hóde ekkán kimot asé. Kimot yíanoré tuáñra hásil gorá sára, kimot yíanoré tuáñra usúl gorá sára, honíkore tuáñra elóm no diyó. Elómor hóde ekkán kimot asé, kimot yíanoré tuáñra usúl gorá sára, honíkore ki no diyó? Elóm no diyó. Maincé fusár gorédde, "Hozorot, elómor kimot yían ki?" Junaid Bogdadi rahmatullah alaihi formadde, bála gorí elóm yíanoré dilor bútore zaga don. Elóm yíanoré bála gorí hoçé zaga don? Dilor bútore zaga don. Hotá buijjó né? Elómoré borbad no gorón, zaya no gorón. Ze niki e kimot yían age pec goríbo, íbaré tuáñra elóm forón goittó. Mani ze manúic óiye towajjur sáte, diyanor sáte, mehénnot mujahada goríyore elómoré cíkibolla sá, tuáñra íbaré elóm do. Zibáye héen gorí elóm cíkibolla no sá, tuáñra íbaré elóm no foráiyo goittó. Ei hísabe añárar bútore towajju táa foribó né no foribó? Mehénnot mujahada táa foribó né no foribó? Hozorot Abu Muhammad Abdullah Razi rahmatullah alaihi íbaye formadde, hóde e zomanar mazé hóde maincór hálot hóde endilla ya. Nizor aib ókkolóre hóde maincé siné, tarforeyó zani fúni baade híinoré kayem táke. Nizor bútore ki ki aib asé de yían íbaye zane, zani baade híinoré manúic íba kayem táke. Sída rastar uzu manúic íba louti aibálla no sá. Wojó óilde ki, elóm hásil goríyore híanoré manúic íbaye nas goré, fokór goré. Aññí gom alem, aññí gom mufti sáb, aññí beggúnottún barik muhaddes sáb, aññí beggúnottún ala háfez sáb. Ehón nizor elómor mazé nas goré, fokór goré. Hétolla toi manúic íbaye de asé mani elóm foriyóre ki gorí no fare, faida hásil gorí no fare. Imam Shabi rahmatullah alaihi íbaye formadde, elóm hásil goríbar cómot to tuáñra hóde hañdiba. Elóm hásil goríbar cómot tuáñra ki goríba bái? Hañdiba. Kiyólla hoilé tuáñra sirif elóm hásil goródde no, bolke nizorore Allar hujjotoré tuáñra bála gorí kayem goródde. Awamottú zeddúr sual no óibo, tuáñrattú tuáñra dhabol sual óibo. Tuáñrar pakor dhokor bicí sokto óibo, elóm foródde hétolla, zanódde hétolla. Hétolla hujjote ilahiré tuáñra nizorore kayem goródde elóm foriyóre. Rasul Atqiya Moulana Muzaffar Husen sáb rahmatullah alaihi Kandolowi íbar hálator mazé likké de, híbaye bóle foribár zomanar mazé bóle bazarottún bóle sirif ruthi ókkol kinitó. Foribár zomanar mazé bóle bazarottún sirif ruthi ókkol keén goritó? Kinitó. Salon bóle no loitó, keén hoiyáre no loitó de, duanor mazé bóle ze salon ókkol faga. Hotá buijjó né? Héçe bóle amcur dhálito. Héçe ki dhálito de? Asar eriya. Salonor mazé ki dhálito de? Asar ókkol dhálito. Hé zomanar mazé bóle amor ziín bagan ókkol accíl, híinor zekkán besakina accíl bóle, híin bóle córan najaiz torika loiyaré besakina goritó. Hé zomanar mazé am bagan ókkol accíl, am bagan híin besakina goittó de córiyotor mazé najaiz torika loiyaré. Te híin tui tará am ókkol kini anito. Te am ókkol kini anóre híinoré salonor mazé dhálito. Najaiz torika loiyaré besakina óiye de endilla am itará kini aníyore salonor mazé, itará to sur gorí aníye de no, nizor hók thiañ di kini aní dháledde. Hoddúr durottu foijjonto íba gunáre báfi zar só. Híanolla buli bóle íbaye ruthigín kinitó, salon bóle no kinitó. Taáke bout durottu foijjonto íba háramottú ki gorédde, basedde. Foribár zomanar mazé zodi híbar bútore zodi háramottú basibálla zodi eddúr ehétiyat asé de óile, honó muctaba mal foijjonto híbaye nizor feçor bútore dibálla no saádde óile, héen óile manúic íba hottór buzurg óibo falla, hottór hásti óibo falla. Hozorot Moulana Cáh Wasiullah sáb rahmatullah alai, ibáre bóle foribár zomanar mazé muúten sáfe, Darul Ulumor muúten sáfe, honókkan zorurot loiyaré bóle Tanabunor mazé feçáiye. Diyobonottú hoçé de feçáiye de? Tanabunor mazé feçáiye de. Tanabunor mazé Hozorot Hákimul Ummot Acraf Ali Tánwi rahmatullah alai íba tákito dúa. Híbar hédmotor mazé bóle Diyobondor muúten sáfe ibáre de feçáiye. Hotá buijjó niya? Yar baade garí loi za foré dúa, kerayalla bóle ibáre thiañ yó diyé. Kerayalla kiyó diyé? Thiañ yó diyé. Aití zaití keraya hédun no lage bóle, kessú bóle thiañ basi giyé goi. Ibáye zaiyóre bóle muúten sáfore bóle thiañ hín wafes gorí diyé. Ekkán zagar mazé bóle íba kiyam goijjé. Muúntu bóle uggúa nim gas asé. Nim gas híbar bóle, gas óiye de uggúa híbar bóle, houggúa manúic bóle híbar malek asé, girós asé. Ibáttu bóle miswakor zorurot óiye. Ibáye tamam maincóttu bóle ejazot loiye, ejazot loi baade, toi baade miswak loiye. Yíanor fotór mazé gas fari giya. Rastar mazé añára am gas dehíle, lemu gas dehíle, sontara gas dehíle, añára no loi aró honódin no táki. No loi aró añára honódin no táki. E Ruáingga fuaindólla buli, kurar gura gura de asé, fizara raine faredde no Hindustani ókkole. Hé? Ín tuáñra añára Ruáingga no né? Uggúa nim gasottún miswak loibar zorurot óiye de, duwá tinnúa manúic cíyar asé de, ítara beggúnottú ejazot loi baade, toi baade kintu gas loiye de. Foribár zomanar mazé hoddúr ehtiyat só. Hozorot Moulana Ahmad Ali sáb, muhaddese Saharanpuri rahmatullah alaihi ibáye Muzahirul Ulum ziyán Saharanpuror mazé asé, híyanor kessú ham loiyaré bóle Kolkata giyé. Íbar bútore forhézgarir eddúr ki adot accíl de, héçe bóle honóggua nizor rictadar loiyaré milibálla bóli giyé. Rokcá bára goríyoré de asé giyé de, rokcá bárar bóle thiañ za de nizor zefottú niyalai diyé. Halake íbaye zibár loi milte zar, íbar loi milte zai de, héçe modorasar faida. Modorasar faida hísabe toi modorasar thiañ hóssa gorí faitto, modorasar thiañ hóssa gorí no gorí bóle nizor zefottú hóssa goijjé. Héddur foijjonto ehtiyat. Moulana Enayet Ahmod sáb, Saharanpuror muhtomim sáb, ar Moulana Holil Ahmod sáb rahmatullah alai, ítara modorasar honó ciz zibonor mazé bóle estemal no goittó. Hatta ke modorasar zin bistara ókkol asé, hínor mazé foijjonto modorasar ham baade bóle nizor honódin zati ham no goittó. E akabirin ókkol, añárar aslaf ókkol, ítara engori ehtiyat goijjé de baiccé de híyanor asor yián óiye de ki? Moulana Siddik Ahmod Bandowi sáb rahmatullah alaihi íba formadde, hóde aññí hóde nizor ustad Moulana Soiyod Zuhurul Hok sábore deikkí de, jolsar moukat mazé, íba de asé motbokor nazim boinné, kintu motbokor nazim boni baade íbaye hána góttu aníyore háiye, modorasar hána jolsar mazé íbaye no há. E kisimor sikoró wakiya ókkol añárar buzurgane din ókkolor, añárar akabirin ókkolor diyanotdarir wakiya, amanotdarir wakiya, tokowa de forhézgarir sáñte tará ham goríyoré duniyalla ekkán behétor nomuna banai de yíanor wakiya bicí bicí cúri giyé goi de asé. Ehónor zomanar mazé modorasar cic bisóre hóde gonimotor mal buli buzá za. Zar kobzar mazé ziyán aigiyé goi, híyan ítar óigiyé goi, híyanoré nizor miras buli buzí félaiye. Bolke aksor manúic modorasa kayem goré de etollá ya, modorasa yían añáralla buli fet faribár ekkán zoriya bonuk, amododin ekkán zoriya bonuk, hén hoiyaré modorasa kayem goré de. Ek buzurgó sáfe uggúa talibe elómor kissá fúnaiyé de, ze talibe elóm ba bóle Dillir mazé forito, ekkán mosjidor mazé bóle táito, málla híyanor mazé bóle uggúa maiyafua nizor rictadar loiyaré milibálla buli aiyér. Málla híyanor mazé uggúa maiyafua Nizor rictadar loi aró milibólla aiyér, mahalla híyanor mazé uggúa fua fonná foittó, mosídot táito. Ettefakan, fosadi koum, Hindú ókkole de asé atikká, afosor mazé musolman loi aró fosad gorí félaiye. Fosad zehón gorí félaiye, maiyafua ibáttu háribolla zaga nái. Maiyafua ibá duñri óre bóle mosídor mazé goilló goi. Kiyólla uçóndi ókkole fosad gorér dé, marer, dórer, haçer. Maiyafua ibáttu háribolla zaga nái, ar duñri hoçé goilló goi? Mosídor mazé goilló goi. Saádde mosídor mazé forinná fua uggúa, tuáñrar dhoilla juan fua ariya. Kino forinná fuaye juan maiyafua uggúa dekíyore bóle toratori dhorai giyé goi. Forinná fuaye hoódde maiyafuare hoódde, tuñí eçé tákon ar munaseb no. Maincé dekíle maincé more ki hoibó? Molla gom gorí beizzot óibo, tuñí eçé táile gom no óibo. Tuñí mosídottú niyoli zogói. Tó maiyafuaye bóle nizor hálotore beyan goijjé, mui hoçé zaitum? Ehón mui zaile mogor more Hindú ókkole haçi félaibo. Jan bason to foros, mottú jan basibólla ar oinno honó rasta to nái. No haçe dé óileyo more bolotkari goríbo. Zettót mazé maiyafuaye nizor hálotore buzáiye, forinná fua bóle nizam mari, nizam mari roiye kiyólla maiyafuar jan to basa foribó. Akér uggúa musolman maiyafua, nizor koum musolman, jan to basa foribó. Maiyafuare hoódde bóle, za kuna ubar mazé zaiyóre boi ták goi. Kunar mazé zaiyóre boi roiye maiyafua, ibá bóle kitab mutala gorar mazé lagi giyé. Honnúa? Forinná fua, forinná fua bóle kitab mutala gorar mazé lagi giyé goi. Raite raitbór bóle kitab saát aiccíl. Mutala gorér, mutala gorér, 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 hotún baade bóle serak, serak dóraire mutala gorér dé, hé zomanar mazé honó bijili no accíl, lait no accíl, serak dóraire mutala gorér. Mazé mazé zaiyóre bóle, oñl gua loi zaiyóre bóle, serakor mazé engorí de, oinor mazé. Hone, forinná fua báiye, serakor mazé loi zaiyóre bóle, oñl gua engorí de. Yar baade, bicí fura fán laile loi féla. Loiyóre bóle abar kitab saá fonná foré. Hotún baade zaiyóre bóle abar de. Fura rait bóle héen goríyore guzari, guzari félaiye. Maiyafuattú ki gúme dórer niya? Janor hóuf óiye dé héçe. Maiyafuaye bóle hálot beggún sai roiye. Binna zettót mazé óiye. Forinná fuaye hoódde, fosad goré yá koum hoódde zar zar góror mazé tete giyé goi, rasta sáf ói giyé goi, tui ehá za goi. Mui de asé toré tor góror mazé foóñsai dóu. Toi héen hoiyóre maiyafuaye hoódde, aññí ottúkkun foijjonto no zaiyúm, zettúkkun foijjonto tuñí añáre hotá yián no hoó. Ratiya tuñí barbar nizor oñloré serakor mazé kiyólla zalaiyó hoó? Oñl gua engorí serakor mazé diyóre kiyólla zalaiyó? Híyan zettúkkun foijjonto no hoó, aññí héttún foijjonto no zaiyúm. Fuaye hoódde, tuliyaré híyan loi ki taalluk asé? Tor kiyólla hoó forer? Tui híyanor fisé no foris, tui zagói. Maiyafuaye hoódde, no, aññí no zaiyúm, bilkul añáre yián hámaká hoó buli. Hé tunar mazé forinná fuaye bóle hoódde, cóitane more barbar dilor mazé waswasa ané dé hondilla. Hoódde mouka bicí bála asé. Mouka bicí bála asé. Honíkiye nái, honíkiye no dekér. Bura ham goríbolla tolla bicí rasta kiliyar. More cóitane barbar aiyóre tockil gorér. Dilor mazé waswasa dháler. Te híyanolla buli mui mor diloré mui hoómot de, tui age serakor oinor mazé oñl gua de, tui bordac gorí faros né sa. Tui zodi serakor oin bordac gorí faros de óile jahannamor oin bordac gorí faribi. Héen hoiyóre mui oñl gua di soóm dua. Oñl di sailé ek sát dile mogor mui ar bordac gorí no fari furiyóre diyaiyum. Te serakor oin bordac gorí no farim de óile mui jahannamor oin ki gorí no farim? Bordac gorí no farim hoiyóre mui ruki zom goi. Engorí gorí, engorí gorí mui rait haça félaiyum. Toi cúnanca Allah taalaye, Allah pakor cúkur, Allah taalaye forinná fua ibáre hefazot goijjé. Maiyafua yián fúniyóre bóle maiyafua góror mazé giyé goi, maiyafua ibá bicí tuangor maincór zer fua aiccé. Maiyafua ibár bóle hóorot dibolla uggúa tuangor manúic, maincór morot fua ibáre bóle hotábattára óiye. Maiyafua bóle nizor maa baforé hoiyé dé, "Abbazan, ammazan, aññí de asé fua ibáre neká no goríyum, tuáñra juab di félo." Baf maye bóle zer fuare bicí buzáiye, zer fuare bóle bicí kucíc gorí saiye, hé zer fuare ki gorí no fare? Razi gorí no fare. Zer fuaye hoódde, "Folana farar, folana mosídor mazé uggúa foreiya fua fonná forer, aññí fua ibállare ki goríyum de? Neká goríyum de," hoi. Fua óilde gorib. Gorib ónor baujud yó fuar tokowa, fuar forhezgari, fuar hóuf o hóciyot yián saiyóre, maiyafua ibá bóle fua ibáre ki goijjé? Neká goijjé, fua ibállare cádi goijjé. Uggúa foreiya fua foribar zomanar mazé zodi eddúr tokowa, eddúr forhezgari, Allar zodi eddúr dhor táke de óile, añárar bútore hoddúr dhor táa foribó? Hé? Hétolla añára tará foriyóre kamiyab óiye. Háñsa hotá, zibá háram hamottú basé, Allah pake manúic ibálla halali torikar hoté intezam gorí de. morotfua yó, maiyafua yó háramittú baiccé, Allaye tarálla bóli hálalir entezam gorí diyé, asanir sáñte gorí diyé, kúcgowar, fosondida zindigi Allaye tarálla bóli mukoddorma gorí diyé. Ehónor zomanar forainna fuaindor bútore bóle bodamoli bicí, din bodin boçár roiyé. Tokowa, diyanotdari, amanotdari, towazu, enkesari. Iín siríf namor táki goi de, iín honó hamor nái. Zahiri amalor foijjonto fabondi nogoré, e zomanar forainna fuainde. Nomaz bajomator fabondi nogoré. Hámica zehen fosador ikká, golot hamor ikká, bura hamor ikká, diyan 24 gónta. 24 gónta bimolot zaibolla, babe zaibolla, ekkána gorí cómok faile mogor ikká gúmibolla, fati gélaibolla 24 gónta kíyali. Ehónor zomanar forainna fuaindor bútore ek foijjonto. Allahumma ihfazna. Allah taala añáráre hínottú hefazot gorouk. Wa waffiqna lima tuhibbu wa tarda. Uggúa talibe elome ecár nomazor baade, tura deri gorí baade bóle, ekkán serak buzaiyóre, ar ekkán serak zalaiyé, ar ekkán serak zalaiyóre mutala goríbolla bóli hoiyé de. Uggúa bóle buzurgó manúic, ettefakan híyanor mazé aiccíl, fua íbattú usár goijjé. Serak to foóila zolai aiccíl. Tui serak híyanoré buzai felaiyós. Serak híyanoré niyai diyós. Arekkán serak zalaiyóre tui kutub bini kella gorós. Wojá ki? Fuaye hoódde serak ziyán foóila zolai aiccíl híyan óilde mosjidor serak. Mosjidor serak zetún deri foijjonto zolaibolla ejazot asé, mui hétun zolaiyum de. Fura rait bór honó mosjidor serak zolon nán ki nái? Ejazot nái. Zetún zolaibar ejazot asé, hétun zolaiyum. Yar baade zetún añár thaim fura giyé goi, mor abbana ziyán serak asé, híyanoré zolaiyóre hoóde mui fonná forum de. Mosjidor cizottú de tará hoddúr ehtiyat goittó só. Yára mosjidor mazé mombatti faile, hoóde eçé hín Kuran foribólla, kitab foribólla, talim goríbolla di, añára modorasat Kuran ade kitab fori dile, ehón modorasat liyai. Hotá buijjó ni? Añárar hálot endilla ar ehónor zomanat. Yar baade buzurgó sáb zibá asé, íbaye bóle, fua íbattú usár goijjé, hoóde tuñí halloi ar eslahi taalluk asó. Tuáñr eslahi taalluk halloi. Fuaye hoódde Hakimul Ummot Acraf Ali Tani rahmatullah alaihi íballoi ar hoóde mui eslahi taalluk asó. Buzurgó sábe hoódde waki'i, tuñí zodi íballoi ar eslahi taalluk kaim goijjó de óile tuáñr bútore hámaká tokowa yián hámaká aibó. Talibe elóm ókkole zodi, yokinan zodi saá de óile, elóm loiyaré faida uthaibolla, dusára zonoré faida foóñsaibolla, honó thaimor mazé nizoré eslah gorónottún gafel no ówa foribó. Híyanor asan surot óilde yián, honó uggúa buzurgó loiyaré nizor eslahi taalluk kaim gorá foribó. Mesalor torore modorasa yiánor mazé 10 tuáñrar ustad asé. Héçe bútore uggúare nizor murubbi hás gorí, bekkún to ustad e zagar mazé asé. Ustad hísabe bekkúnore mana foribó. Héçe hás gorí uggúa loiyaré bicí gerai taalluk táa foribó. Uggúa loiyaré zibá loiyaré gerai taalluk táiba, íbaye nizor aherot banaibolla ar. Fottí ekkán ham íbar mocora loi goríba. Fottí uggúa kodom íbar mocora loi maribá de. Honó ekkán ham gorá foille íbar ejazot sára no goríba. Buijjó niya? Íbar hédmot goríba. Cúñço boço fottí ekkán ciz íbattú fusár loi goríba. Yián goríba. Iín goijjó de óile, toi baade tuáñr ki eslah óibo, tuáñr aherot bonibo. Hozorot Cekul Hadis Moulana Zokoriya rahmatullah alaihi Abu Dawud Corif foradde sobokor mazé bóle, Moulana Siddik Ahmod Bandui sáb rahmatullah alaihi íbare formaiyé de, talibe elóm ókkole zodi tolobe elómor zomanar mazé sáhebe nisbot no dóre, honó buzurgó loiyaré eslahi taallukat no goré dóre, honó buzurgó loiyaré eslahi taallukat no goré dóre, hítara hoóde kessú no goré. Yar baade formaiyé de, Moulana Abrarul Hok sáb rahmatullah alaihire Allah pake talibe elómor zomanar mazé hoóde doulot yián hoóde bokcíc goijjé. E nisbot adde taalluk malla yiánor notija aziya ummotoré íbaye bicí boro eslah goijjé. Ummotoré bicí bicí faida ókkol foóñsaiye. Hoóde honíkottú mone hoódde óile hár dui hoóde zaga yián mazé zaiyóre sai faribá. Taalimul Mutaallim mazé leikké de, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, malaika bóle ó góror mazé dahél no, ze góror mazé fothú táke ar kuñir táke. Zettót mazé insán nizor taalimoré fíristar zoriya hásil gorér. Insáne zettót mazé nizor taalimoré fíristar zoriya hásil gorér, hé hísabe insánolla zoruri de akhlake zomima, akhlake rozila, hosisa, héndilla ziín guná asé, híinottún basa foribó, bura adot ókkolottún basa foribó, kiyólla híine elómor mazé rukawot bonibó. Allah pak tabaraka wa taala añára beggúnore zedún hotá ókkol hoiyí fúinni, ín mozin amol goríbolla beggúnore toufik enayet formuk. Zedún bura hotá, bura ham, fozul hotá, fozul ham ókkol asé, bekar ciz ókkol asé, Allah taala añára beggúnore ínottú kamil mukammal hefazot goruk. Allah añárare ín beggúnottún basibolla toufik douk. Amin. والله تعالى أعلم بالصواب، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.